Biamono Pastor Okonda Singencho Yokonyarigania abasani n'abayiri mwakire asibirebe ndangondole bali moyigwete karangiriti ngo for example ukungula kalero goroka bwate pagi embaliri ntamayitingi alengera olia ontebe mukungu oyo nese abugatuyo ako gambia abantu kabisa oyo baba ancho kanyeke bona isa ikire tokorani kanyeka bona kai mbuya bona muri embale ngamoro gaki mwarangiri iti by the way moko benge njeye mbuya muri mai gamoro omonto okogambia mokani ngabono enseri embe yakore nduka yaiki mokani ngabono akanyike ona bantu bagaiza kujaga bwata kisimbi nakikwale gote bakorera osoka kuchimoino inga ekeriero kiaire aya kara atika mangana yekeriero kara ngore keriero yekorokwa ekengwanso kimanu yengonde ekina kiyo kagya iwa onya mangana arenge kwale gotegerera na mangana korokwa yokoboliwa amangana yekengwanse kenene amangana okweka na kwale gotegerera tari mangana ande tari mangana abantu bakwalira amangana mange lakini hunta ketengo tebiega amangana koleto gosemeria asubo gimabwakiro omonto bali bakwerere na bara batakwerere bacha na araya bono tokobeka anyamoyo murangana mwate abamina ande karaiwa kwaraiwa kwara yake sabu naye kwarora kuko salia matanga abandu utaga kogenda bwangu wake sabu ngaemba lenga baraja matangao yemo aranga abantu bago salia matanga mbali batarangiri kosa pasta omonto tachikiri gocha naero kosali lakini nchenchikire yonga nyeta bakense bali batachikiri loko na kurwananga tinda kwana tinda akora kintu giti tinda teba ona mangana ita gokonya kende ona mangana ntagete kolenta na mangana maya go semeria mbia mono e family asengencho yogo tebanga pastor onda yaba asengencho ko balemia namo bakire Jehova asengencho na eri kika bunechi mulisi ositu na abantu ba mena bons mbia mono asengencho ayo na abande abange ntanyare gwatura kupasa korogongoro Pastor Fred Ogango is my classmate bono momotebye na naira lingambuya bono nikinda kwane igwa mangana ntakete kolenta abana bamonene asida ikachinke igwa abana bamonene amangana ndikete kolenta na mangana akorokwanga good news amangana akorokwanga ke good news amangana maya igwa mangana ya maya abana bamonene abantu mbawata mangana abantu bareta mangana are ao abantu bagotebya omwana oyete omuntu ogotebya onywamirwe omuntu ogotebya nabange tenyange omuntu ogotebya amangana mange lakini bungotebye ayitari mangana maya ibunkorentera mangana maya amangana maya na yakukwanira igoro yogo kwa Yesu okoboka kwa Yesu no chakwa yeli akabera so ikobensa haleluya hiyo ndio habari njema kwa ulimwengu aina mangana maya asense aina mangana maya toye tikonyora kero yomora aigwe amangana ya amaya gakorwa agenda ndo na wasemeli go ichire ngala mangana ukanda ida kolenda nikiete bona ntakete gopana ekere bibi acha sense kamari kabotera ekere bibi acha sense ni habari mbaya iliyotangazwa na mangana mabe abetera koraliwa gekaba omonto gure omonto tarino wasemelia lakini wabana wamana tato monge wa mabebe ekere habari mbaya tangazwa iwe kibibilia ontebia amangana maya karaliwa ngana ndo monto na indo boli gwe haleluya aina ara mangana maya aina ara mangana to isa ine koigwa aina ara mangana na tebia banto ine baigwe na ara ya tebia bachira terana okoralia
Warura rari. Igoro. Nende ogirengaki. Inene. Nara abantu bari n'amayiga. Kuna koya siomeria. Nara bamarayika bayigoro. Bari n'amayiga. Kuna koya igwa. Aya nara mangana. Abantu bari n'amayiga. Baigwe. Abwa samatabo. Abwa chinkoro chiabo. Are togo semeria. Anga no mulanga na mabotela. Ina senge njomota iyo moje. Gumba kai bono. Sele tabu kia abarume negera abarume sano. Urochere rwa sita aiga Paulo gokwanare amangana manene. Asele tabu kia abarume isano urochere rwa sita anonda tudasome tuyibone nkeke igore koralia baada ya mwanya bantu kugwa igwe Kristo akoralia wetera somo samoye okurukwa Paulo iguna bateba amaene ekero tutarenge n'ekinguru ekero twakorete kendoke erikibono kikaba ekerengaki yakora kiminto yaigete Kristo agakwa asenyencho yabarabiaga abanyabibe Agnes kweyora magana ibona akombetiriri nayumwanga natuma karaibwa kara tegero igwe chivu iwa anara magana mayabwete aje kikwarwa iwa karaibwa tegero igwe igune gotela soma amaene ekero amaene igon kiatiga onya muri koiraneria ebiro gongo baikinde ko bomo garansansi oiga moiraneri tawo da moi garansa gabusa soma for example soma amaene ekero tutarenge n'echinguru amaene ekero tutarenge na lendo kiminto n'echinguru eringi dawo na Agnes Kristo agakwa asenyencho yabara byaba abanyarire igwa igona orime igona orime como mama mpino orime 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 ona la tokwera ekero twarenge tokete ndokeke tosirate turabana bibe haleluya amen agina mangana maya agina mangana abantu bali namayiga baya kuya yuwa agina mangana abana bomonene aisane twere kuralia soma nane mstari wa 8 Biblia inasema mstari wa 8 Kolende Nyasaye oro kilio bwanzani bwaye togotoma Kristo asengenzo yaito yabarabi abana barengenya ekara tuarenga abanyende bibe naikwarenge umongiro wangu salia you are stabbing people. Okay, ushindwe. Ntegera nyewe. Irora mstari wa 8 Agnes. One go tikana weke go tisi. Agnes irora. Kolende Nyasaye. Oro kilio bwanzani bwaye. Kolende bono. Yasao kore gendo keke. Oro kilio bwaye. Obwanzani bwango. Bwaye. Asetole. Toma Kristo. Asengenzo yaito. Asengenzo abarabi. Yaito. Abale tuarenga boya. Ekero tuarenga abanyene bibe. Ekero tuarenge abarogi. Ekero tuarenge abaribi. Ekero tuarenge abasoyi nyomba. Ekero tuarenge abaso nyomba. Hallelujah. Listen. Nimba omo bemono Serena querete Agua imonoya Agua ikonyeke Bunarita somote Imenere bozambe
ndaindonge ereta morogi ereta moibi agatiuka iguru akarengo koba iguru tarike ntogi okobwatera agatirimboka gocha sense agatubuguri twese una tuarenge turabanyaka una tuarenge tutaisa ona agatubeka tukagwenera. Haleluya. Ono igwa yagote mbari igwa ayikora tuna waiting atura nga tobwati kende no ebisiore bakanyasa. Haleluya. He has given us. Otoire Dios. You want that? Again, toire ekena. No bogi mabwari wakana. Ekiara otoi senge to sire kana kare. Tito, soma Tito isato. Ora cheru alata. Ai mona traiko. Soma. Pipirige bateba iga. Agatotoria. Agakora gento. Agatotoria. Kaya so kora kuboronge. Igwa. Musacho kara tiga bor. Tiga inti. Ona kara tiga. Kaya kabano ikaransa. Ona nkora ndo nyambus. Beka yensi. Igwa soma. Agatotoria. Agakora gento. Agatotoria. Kaya so kora kuboronge tu akora te intwe. Igwa. Akini mbai wete. Sibuta kwa moko bante bele nyambari koigwa. Soma agatotoria agakora gento. Agatotoria. Tari aso akora kuboronge tu akora te intwe. Tari ngani go bwate tieni. Wala soma iko. Iko tevi. Baba, iko tevi. Iko tuarenge toletente. Tuarenge ubi. Tuarenge ekoko. Lakini bwana Kristo ochire otoire obogima nobogima atoire kandi obogima rioka igo nobwariri ikiyoka ageisaine baba notaka ruchionde ikiyoka ageisaine bakumugara nkwanea nonyego risoti kara nkwanea Cristo bwerure ke ngwanso motoria bogoku twabori bwerure siro motoria bogoku yere yesone motoria bogoku yere yesone triboka elio kimo Kolenda sama abera aye. Kolenda na sama abera amo. Aye. Aya soko sibigwa. Wetera soko ibero wakabere. Atiga. Nana igwa. Ngamwatebi. Ege ntoka ko rore moyo. Nena abantu kumeta nkyo kora kanga wakwete kale. Aye. Nana musacho wakumetinga naye moyo le. Akaba wamanya kore moyo. Obodi ngatora kunona mano. Yungotebi. Obono bwanchani bwa Kristo. Bagere tore moyo. Asenge njo tosira. Koromo nyabibe. Na bokorunda botuko. Bakomenya kiwachana koro bago. Wata banganya ntacharoka. Ya. Ndadote banga. Tigora ba moyo. Ora ndi gose no tore. Ke. Obono bwanchani bwango. Bwana sana. Na bagere tore moyo. Unakuwa rwara ira. Abandi bago. Nomanya tena. Nabiko nyalekana corona nturware. Kama nabiko nyalekana corona kuwa rwara lakini ukakwenda. Asenge nchoyo bwanchani bwango. Ndobo. Igwa. Bono. Mbarenga bakure konyo manyete bachire bagutigire kore moyo. Na ndo bwatembo chisese chiangete. Obuno bwanchani bwango. Musa enora yani obwatembwa. Aya baba, nenseye. Ongetoka mwanja Yesu unapotea. Baisa kana bara yani era isibeti era mangana heno wesibia abe kaka yango kuminga no monto yeke biyo lianto kiwana hali. Ano iwete ako nakasako chirokora, kuna kasako chirokora. So chirokora yo ike kona. Ona iwete nga sasa kwa sana. Namna gani?
Haki na wewe unanimada. Ano muntu yo. Mungu bwa mbia wale. Ekerasi kila kyo yo kwane Kiswahili, kusema somo keta hiyo is there or is there. But yo kama tai construct a sentence eri kwe ta kunyara kolika. Lakini no ara kona kataba manyete ebi nto ko bisinyete ga ane skuna batu achita ako tahara ko bangana ense kana ko usira ko boruru. Ikupate mi. Lo veri to ko le usiboro pe. Yo komera ya ko tingane ko tikene. Yao. Kanyaka inchumora wana ikunga tebi ekendona ole moyo baba ngene kwa rusi moisonde ole moyo lo kwanja ni Nyasaye ilo toka koro chinangi chuma ita moja mwatanga sabalisia ene me kono kwanga mwatanga sa chinyangi no tulitaka tuchikuta chirire nyangi kurumuma yani tuchikogenda yani no tuli hai no tuli nyangi lakini omoise koyo oika wakonyoro mwana yomo tatuma na umana ko tabona ko liloba no ngino ndine 64 akibona ale obo smile kwa bwankola ale akibona aba kumba bana gaitete kale akurde kale ono wara ega ntoko mabeta no buya bwango Nyasaye no buya ya tare moyo aba ebisa no bira bisukura nzion ebisa no bira ukubwanga nebis ukubwanga nabasae anabantu bakwete kale ale baba marehemu na mama marehemu totamoya tie pole igungo te bana bamonene no buya bwa Nyasaye no kwanja ni bwa Nyasaye obona tata toire ngatoro kwa bana bango bwa Nyasaye no bwanja ni obonene ibwa bana bamonene ngotebie ndege ntokio bokumia omonto kwero bogimabwaye erinde tana rogo tole gakwana kale ndege ntega kongo tigamba kanie no nyana baba tabanga ine igungo tebi omote no nyani nche bano no ndabina ngo kweli bakali amokao tabanga kila mtu abebe msalaba wake abere njetengwa ekiara iwango tebi yeso igeruetera manyana biblia batabanga akeru sipi agekogotia agancha atobogima bwakara na kare agancha bweka agancha biblia batabanga gakuburwa ni ngokogenda agatebanga na onda koragento ntumme agatirimbuka agacha bano gakoro karia abahata kabaka morona bakungu ebakagetenga achiro boroti bwense igumbateria abana bamonene Yesu ta achire to boroti bwense bokore kaine egenta achirete dokoraria oboroti bokoro kwa obwa Nyasaye ekege yago chaka goteba oboroti bwa Nyasaye wekirarari ange boroti bokore kaine unoboroti botandanu obunoboroti notena morisi murandi notena orandie bando bari kwa bwana no murandi ore weta chimansinga sasa pasi yani baba no chaki sasa pasi poa sana hani pamenya tubo kimabore bwakare lakini kungotebi utarende tite ogotole kana bobo goikero akora buna ngoko naende gokobole ingabirigo abasata bekongi lakini bantumani karankwani bantumani asore karankwani abana batata ine ay baba ko da teror mas kana maya dagar ayu amasaja satanta nerete enko ya na dala ki inchu edini chi mama na wadamina ona akolo mokungu na abana ona ebarande okuminga ki na inko ira mokao njeni bwata mokani mokao tiri na acha nere abana ni mbwate wane ginta ke tonyore lobo mabwariri igwa ncheke igwa ege ntoko chikosina na masaja ya ata nyoro obanje banya sata limerabo ogo taisaneka amasaja tali ko isaneka amasaja Nyasaye konye bantu kumani mwana ngwe beli agi ada kumuni
ekoroje risaga ritari kuisaneka ikuna komora moria maiso amangana no na batabanga baba nakubweka ninga ibona ngokoro baba kanya na kuisaneka ngotenga yago mangana ayo no na batenga nakubweka ni ngweka ni we bako iwe genteka monchenkoraga genteka mongo sabanya sai kitabu na Job 31 verse 1 unamele iwe vile wataona Job 31 verse 1 the Bible says Job chapter 31 verse 1 kuna malika kwa ntega Job 31 verse 1 Ntana akoriro kubwatana kuratiga ndiye kwa soma soma ngo toiwe Job 31 verse soma lele Ntana akoriro kubwatana kwa gotianania kuratiga kubwatana na maisano Dari kiwano ngati nkoligere lyo moiso ko mwekungia kuratiga I make a covenant with my own eyes not to look with just upon a young woman. Ngeke kobeka nga beautiful Karabeka nga beautiful Jaya nga tin ko yeli omoise ko monya kieri na inde okobwatana egiao na giata omari your English fashion lastful yani no boton bano umuntu akole no boton abanga yanti kurige lastful umuntu akurige liya abe mberete Nikoga nityomonene nikoe ndene vive Wade okokokodae Elionyare korona Mutambe Nikoga nityomonene Mutambe Omoto ya onene abana bo monene jobwera abatebana na indo moisa komo na kielia nkieke na inu abaise ke mwabere chisoti oro chaya kero kwires abakungura kini koroge kubalia oro chaya kero kwires unga ayo gochikonyoma baba namba kopole na ndo oro batabana na wanchi enkwanje namba isano orocho kunywa mwa namba isano obanga bwangu yabuli no naye kwa wane tio kaba namba ibere to chiole so na beri ngela bibi richi kulianya sae eli wata one man one woman one woman one man ona nga yokorwa orogete mwabande kana nawe agia gena Rasa, oye wakoleta yo, iwatebie, iwore moyo, asike chupa ndani wangu, wanya saa, bona angama, oirane, ase manu ya ngonde. Inabeyo, wanje mbwanja, ini arebe teredi. Na ye nyaroke la gosi uli mosacho bande. Ero kona katabenga, ya kiaro yondo kompinis. Tigango tebiga. Uli mosacho rumonte, tigana nere. Inabeyo. Ngana bakungu, tari abaiseke bakungu baranyo meta na usana ngana nyo meta Oka manyoro mongera maiga amata biyo sona mwanje haleluya Iwe ki Kristo atokoleire ndagara nyugwe kendo Kristo atokoleire iwe ki Kristo atokoleire asige tabu yekoropwa Yohana 15:13 uiga 14 iwe gento Biblia gote abona ore gento Yesu atokoleire ore gento Yesu atokoleire ore ki Kristo atokoleire ore njira igwa soma Yohana soma bono Agnes gote ba onde tali ore no bwanzani abonane onde tali ore no bwanzani bolenga abonane mushimi bano weta mangana abantu abo majana ba wata na akwarengo ingota abantu na ba kwereste abantu igwa
bantu nanga bagwachi no abantu bakokoroka man umwanya abantu bayakutire nande bayakuyigeti umwanya abantu nabiriko nande mbako dota ibwete batana ki naye bwe nande okavuka ona iwo bwanja liyesera bwata soma nene soma ondetali ole no bwanja lya bonene Kobuobo robi. Obo. Obo monta koruo bogima bwaye. Oui. Senge njo y'abasani baye. Urati. Ya para. Abantu. One two. Así no van a ver. No, que no vienen aquí. No, mañana vive. Igual. Ya ngayo ko rani ngayo. Kalau maeras, bukan nyororo. Endo karan. Bunga dai. Daga ilora. Onde tali ole no bwanza ni abanene? Ko buobo. Go paka masajo ta bwa tubanja. Okorwa keba, ta kwanje. Ya va una cuadra, no quiero más soy goro. Soma, y como le va a soma mano. Onde tali ole no bwanza ni abanene ko buobo? Obuo monta ko rubo bogima bwaye. Obuo monto akorubo bogima bwangu. Bwaye. Erio. Senge njo y'abasani baye. Senge njo y'abarabi. Igo. Intubo nombara bigo ya se Cristo. Igo tole kendo. Yes. Tora basani. Omosani. Yo da model. Mire no model. Yes, and that is why igwa. Omoro yao kuno morango. Tebe mosani okoro Yesu. Kapa uliro mosaja, mosani Yesu. Kama usimali korwa, tebe Yesu. Kama korwa, kama kwenda, tebe ngo. Yesu. Aya turamanya una bandi bakotera. Yesu nero mosani, ninde nere na bekeire kura okonyo koi. Sore mabo so. Ne kona mo. Gakiama igandire. Gakiama igandire ni wetenge ne korora Jehova mwana Nyasaye. Ayamo sani kiama igago koriera. Abasani bense ungotebi. Uno wikaranza gwatereka amangana ye family yao asabantu. Na bunainde bakoya sokya. Bagotagora demo. Kwereza uno musacho aromobe igungo tebi kwereza byonsi nere ogoronga okuburo musacho kyara nkwamwe resto bari bu musacho that is it panto no bare anje te ko kembe mechichiro ngoli aye omuntu naro mo cheke betiro ngoli yani ekobe kwemeza akitinyi wetinyu ndabeke sei kwabeke kakombe kama kwabeke kamo okongonta na ndo mbunu ndio tarochi kwabeka na inde kwamenda anogendera. That's how people are in this life. Ujerwa 14 oteba 14 verse 14 Inundi go mora abasani bane. Go mora abasani wangu. Wa Yesu. Eri kiboro. Ko mora akore aya na abachikire. Igwa there is a condition. Agote banga igo mora abasani ba ya dioka ekero mora akore aya gorendo. Aya goto chik. Aralia ya agancha bayenga once. Ekera tuanje de 20 na njunto kana ni wanja paka bata wanje ka. Kara erengereria mangana ngota imo sana onya to bwancha batawe ugonya gokwete ondo gokorra abakungu mbale yani ngurasi nunga nkibona yekubali gakora bitango kwane masacho baba yani oyunga mo oyuna ngora yamaka ndu ya jako ni masacho arabe gaje ngemo gore ngenje igora ku bwango ekere ngane bitina ingota ebitina ebyo ngata biragero kunga bwango Tigebi tina kigima neri bero ru abanya matuka manga ina wate na ngano mwana oyo narebo wetire oyo omwana oyo wetire oje school okane university mochangere ekiagara
ga kwenda ya kugorea ali kiri chalali ya hapo konda kita ngori konye Tigo iko buna ndange gukora ngoko tabiri lingali omwe mbali ngabata ngumurani to kune lingali omwe kanyeka kuparanire mpaka saa moja kanyeka onye gutagete kumanya basani bao twara mangana atatu mangana renga atatu no bone karora to kale no maata nyungwa ndagara nyungwe anda kasimya kuna kakabo baba to so ke je ku ga kuya yoke ya yoke ye kuya aso ke kasimya kata yo esimi aya baba ebintu biregana ba chifu ando mbaye ndadara grana chifu ndadara grana ebintu biregana ba twara egento gekorokwa omuchango omwana kuganda school twara enyange twara makweli nabo komanya basani bao bekena ninje nakotema abasani abange bao gotama ekero batagete mono nonya Yesu Petro bakumutama ekera bagani twakoregento bamuikange ninje nakotema ekero nale guchanguru ngende school kadiana tumo chango ngende school ekero nale guchangirwe kiragerio ndeto mukungu. I'm telling mind you, I really sympathize with our people. La kumi sana omuntu abwate noboga nke number 1 omuntu agocha olia mandasi ya 5 echa ebirasi bine oaka omochera kisani ibere omanya kusiri 15 otebanga na chichi na bwate orocha no mochanga acha kuselanchi tumanye tubula bantu bakole bintu ayo nyankwa nyako yarora nawe ikere musuko lakini osaba nyasaye otwara basani banga mono gochasore nkanyora mbwata basani banga mono abari batache tekeragerio bari kumboli nga pasta chibesa ngole mete kabadeli busarasini baganta binga kira buno kireto yo omuntu otomelibu unde 500 unde irenga chikaso 40,000 pa 40,000 lakini abantu bange no bale akoseka naye nga yondo minto babegende bakamuna babole okana kujasema kile kikiamanyora abantu bai nobali nginchiyo our people yani yango tebega na matanga temba koli likoramba nto kibago cha matanga abasani bekeno bwato bwanjani oko iwo monta kwela kabisoera oye rigwete na bye ngitula agende what to else ona ero bwana oyona ero kuchinutie na gukora umanya kubolinga oyo kweta no musata kusino mukungu Yes, I somos araba anesoko engia
Wakolosai eyemo 21:22 nango korabo Wakolosai eyemo 21:22 kulende bono Nyasaye obabwatanirie inu amo bono bali twarenge abanyabibe bali twarenge tutagwenereti bali twachayire yongotebi bali bachayire one iki Kristo abakoreire obarentire amonere okorire kibono amanyene asogo kwa Kristo asogo kwango kwa Kristo Yesu kwomobere oya bw'ikinyama elio abarenta asogo sibwaye more abachanu atumwara ateba amina gangi enjara bana yabalia eli abarenta asogo sibwaye more abachanu more barabiaba mokoro kwa sense eli kibono motari na komocha kose na bobe bonde iki moko teba amina gangi iki kibono umuntu mbaboke teba amina bwangu bono Nyasaye itabalende mwetera Yesu kisoma wodi bana bomona na igomba tebe njenale ko baninjaye igo nale ko mubwati Yesu ko chakira lero ikina kia kaena gyoka onye ngwanja kwali ko mubwati Kristo ko mutuli bo mabwao kwali ko mubwati Yesu abasani benseye bagotige lakini uyo tagotige ningo igo mbale ngaba wate abuna tuacha ntuna basani bekene benkeye asubo maene mukiga abasani bekene nochoka bako kubuna kwako imukiri gorogo moja kwa moja pia box mubuko nyime ubisibesa okay, no mubuko muna kuru kola bejimesa ni sani jike wone gengi ba kuri hiki toko ni sandada ngore sani jike wona kin ni mwanja kwa kama sken nina bateri ya batena njua tinaga